Kuligoan Sports Association atum Chepater Piponsi Inter Club League Men's Football Tournament surhini raing kora plia pharman Kuligoan Lorchuti kepathu aklamalong kedam tang chitini phaikre phopen pangcheng ponsi pini durmiarni kechengsi semi-final pathu ponlo Kuligoan Sports Association amai phu babu ing ti pen japonsi chunbang joysing langni pen chitongdun aluhi atuma phan ke pachinia por en ponlo aluhi sarpo aman pen karbi ronga sar mai phu dhormo teron rada cyclem bang jon terang mongol teron la pen penangan man pen ki dotum chitongdun arni kangsam por phai ki thomra minute grip ho por pen kechengsi semi final ke pathu pon lakhijan youth club la pen longbi youth club atumang bongsi pathu ponlo kepathu ke cheng pen lakhijan youth club atum kachiting group la pen ke thek muchora jok half time apor an ke gol ke thom thapsi sang ponlo news report Karbing Long Live